Estos son los relatos que contaron los antiguos mexicanos en su idioma, sobre los animales que habitaban en el Anáhuac hace 5 siglos. Estos son los relatos de hace 500 años. Hoy presentamos Ocelot, narrado por Darlene M.X. Cuautla chane, Texcalco chane, Atlan chane, Tecpili, Tlazopili, Quil impilo, Intlatocauj inyolque, Mimati, Moyesesimati, Mosenmatini, Ajmotzopiloani, Tlayi imani, Motlaeltini, Pili, Tlazotli, Hueyac, Tlacueyac, Melactic, Temimiltic, Pachic, Ajmohuecapan, Macpalpapatlactic, Quechtomahuac, Quechnanatztic, Cuatecontic, Cuatenamastic, Nacaschichipichtic, Tentomahuac, Tentetepontic, Tempochectic, Yacatzolchiactic, Yacatzolchiahuac, Ixpechtic, Ixtletlexochtic, Tlancuicuitztic, Tlancuinene, Tlancoyolomitic, Tlancochtexolot, Camaxacaltic, Camaxacal, Istihuihuitztic, Chochole, Cuicuiltic, Mojolchapani, Motlilchachapatz, Elistac, Tezictic, Alastic, Ocelotic, Cuicuilihui, Mocuicuiloa, Mocelocuicuiloa, Istiquiza, Tlamotzoloa, Tlanquiza, Coatlanquiza, Tlancuicuicuacuatinemi, Inyolcatzitzinti, Inmasat, Intochin, Auj, Sencamomalguiani, Ajmo, Tzopoctic, Sencamosenmati, Maltía, Mopapaca, Moyectía, Ixamía, Istlactica, Ichichitica, Mosencagua, Mosenmati, Auj, Inyowaltica, Huelachía, Quimita, Intlein, Quintemoa, Inquinqua, Sencacuali, in Itlachialis, Chipactic, Saneli, Senca Huelachía, Huel Hueca Tlachía, Inmanel Zontic, Inmanel Ayauhtic, Quihta, Ka, in Icuac Quita, in Icuac Quinamiqui, in Quimishnamictia, Ajmomotlaloa, Ajmocholoa, San Quixnamictimotlalia, Huel Motlalia, Achtlequimotoctia, in Inocelot, Niman, Pegua in mi potza, Inic ij Iyotica, Quisotlaoas, Quiyolmictis intlaminqui, Au, Niman Pegua intlaminqui, Quimina, Insequi tlaxilia acat, inmit, San Quinmacui, in Ocelot, Quitlan Xaxamanía, con Mocpaltía, Quiquinacatica, Nanalcatica, Huitzoloca, in Itoscac, in Oxe Quitlaxilia, San Noyuj, in Quesqui Quitlaxilia, San Moch Yuj Quichihua, Auj in Tlapohual in Tlaminque, no in Neteumanililton, San Nahui inic Tlamina, Intla o Tlanahui, ye omic in Tlaminqui, Niman ye Icmochichua in Ocelot, Maj Ana, Cochcamachaloa, Mohuihuixoa, Motzetzeloa, Moyeyectia, Mopapaloa, Niman, Huel Motapayolalia, Tlaxotla, Patlani, Intla Matlacmapan Icac, Tlaminqui, Intlanelnoso, Caxtolmapan,
Ompa canatiuj, san sepacholoa, patlani, jicoyoca, mozonewa, mopasoloa, oncan miki intlaminki, oncan cualo. Auj, in moscalia tlaminki, in seki tlaxilia acat, intla oquimacuic, niman conqui in cuahuacasoat, in cuau xioatlapali, yacac quitlalia, yacac quiso, in acat. Niman quitlaxilia, papatlacatiuj, in acasoat yuhkin chapolin, ic yauj aso tlatlaco, aso ye itlan, in patlani, in huetzi, in cuahuacasoat, in quixpatilia, ic huel quimina, in tlaminki, ic huel casi. In ominoc ocelot, mancotonhuitzoa, auj in ohuetzitzco tlalpan. Meoatitlalia, moquichtlalia, motlamelaucatlalia, yuj motlalia, in yuj achto catca. Huelpani quitlatlalia, in ixtelolo, ajmo mixpiki, inic miki, san iitztica, iujquinma, yoltica ic nesi. In canintlacua ocelot, achtopa, tej ipotza, ic teyolmictia, in tesotlaohua, auj in inacayo cococ. Habitante de los bosques y de los peñascales donde hay agua, el ocelote es noble, principesco. Dicen que él manda entre los animales. Es cauteloso, sagaz y arrogante. No es carroñero, detesta, le dan asco las inmundicias. Es noble y hermoso. Ancho de cuello, cabeza grande, orejas pequeñas, hocico grueso y carnoso, nariz también carnosa, rostro ancho, ojos como brasas ardientes, dientes chicos y puntiagudos, colmillos grandes y anchos, boca grande y abierta, garras encurvadas y aguzadas. Tiene varios colores, manchas negras, pecho blanco, alisado, suave. Al crecer, se va manchando, le crecen las garras, los colmillos y los dientes. Muerde con fuerza, desgarra lo que devora, gruñe, gime, resopla. Anda comiendo animales, venados, conejos y otros. Es muy delicado, no dado al trabajo, se cuida mucho, se baña, está limpio, lava su cara con saliva. Se prepara, se cuida. De noche está vigilando. Busca lo que ha de cazar, lo que come. Su vista es muy buena, muy clara. En verdad, ve muy bien. Ve lo que está lejos, aunque esté oscuro, aunque haya niebla, lo ve. Cuando se encuentra con un cazador, no huye, no corre, se acomoda, no se esconde el ocelote. Entonces empieza a resoplar, con su aliento hará desmayarse, aterroriza al cazador. Entonces el cazador comienza a disparar sus flechas, y la primera flecha de caña que le lanza, el ocelote la atrapa con sus garras y la destroza con sus dientes. Se pone encima de la flecha rota, gruñendo, resoplando, haciendo ruido con su garganta. Cuando el cazador dispara otra vez, hace lo mismo. Y si el cazador le dispara otra vez, hace lo mismo. Y los cazadores llevan la cuenta. Esta era su costumbre, que solo 4 veces le lanzan sus flechas. Y si le disparan las 4, entonces estarán perdidos. Luego el ocelote se prepara, se estira, bosteza,
se sacude, se relame. Enseguida se encoge y luego da un salto como volando. Y aunque el cazador esté a 10 brazas o 15, se lanza para atraparlo. Solo una vez salta, vuela, lleva el pelo erizado. Allí perece el cazador. Es devorado. Pero el cazador adiestrado, cuando ha disparado su primera flecha, si el ocelote la atrapa con sus garras, toma entonces una hoja de un árbol o el pétalo de una flor y lo encaja en la punta de la flecha. Luego la dispara. La flecha con la hoja va haciendo ruido, como si fuera un chapulín. La hoja tal vez caerá a medio camino, o quizás al lado del cazador. Al caer la hoja, el ocelote se distrae. Entonces, el cazador puede flecharlo, atinarle con la flecha. Cuando el ocelote ha sido flechado, da un salto y luego cae en el suelo y queda sentado como un hombre. Se coloca como estaba antes, con los ojos fijos hacia arriba. No los ha cerrado, se queda como viendo. Parece estar vivo. En donde quiera que come el ocelote, echa vaho para asustar a la gente y para que se aleje. La carne del ocelote quema la boca, hace daño.